Akhir-akhir ini polusi udara lagi parah ya Swipers. Akibatnya banyak yang batuk-batuk. Gak heran, obat batuk banyak dicari di apotik. Nah Swipers, gimana kalau kita bahas obat batuk berdasarkan jenis batuk dan mekanisme atau cara kerja obatnya? Ada 5 jenis obat batuk yang bakal aku jelasin lengkap dengan daftar obatnya. Kira-kira obat apa aja nih yang perlu disiapkan di apotik milik Swipers ya? Makanya tonton sampai habis video ini bersama aku, Apoteker Yulia Nur Ulfa. Hanya di Pharma Kepo, kepoin habis farmasi. Batuk berdahak. Batuk berdahak adalah kondisi di mana seseorang mengalami batuk yang disertai dengan produksi lendir atau dahak yang lebih banyak dari biasanya. Ini adalah respon alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari zat-zat yang mengganggu seperti kuman atau debu. Batuk berdahak ini seringkali merupakan gejala dari infeksi saluran pernapasan atas maupun bawah, seperti pilek, bronkitis, pneumonia, atau sinusitis. Dalam terapi farmakologi batuk berdahak, ada 2 golongan obat yang dapat mengatasi kondisi tersebut, yaitu golongan mukolitik dan ekspektoran. Seperti apa nih mekanisme kerja golongan dan apa saja obatnya? Nah, kita bahas aja yuk di poin berikutnya. Yang pertama, golongan mukolitik. Golongan ini adalah kelompok obat yang digunakan untuk mengatasi batuk berdahak. Fungsi utama obat mukolitik adalah mengencerkan lendir atau dahak yang terperangkap di saluran pernapasan, sehingga dapat membantu membersihkan lendir atau dahak dan memudahkan pengeluarannya saat batuk. Mekanisme kerja golongan mukolitik pada batuk berdahak adalah sebagai berikut, yaitu mengencerkan lendir dengan cara mengubah sifat lendirnya di saluran pernapasan, merangsang aktivitas silia atau struktur kecil yang bergerak di dalam saluran pernapasan untuk membantu mengangkut lendir dan partikel asing keluar dari paru-paru. Nah, untuk obat yang termasuk ke dalam kelompok mukolitik akan kita bahas pada kali ini adalah obat Ambroxol dan Bromhexin. Mari kita bahas dari Ambroxol. Ambroxol bekerja dengan memecah serat mukopolisakarida pada dahak. Cara kerja ini akan membuat dahak menjadi lebih encer dan lebih mudah dikeluarkan saat batuk. Untuk obatnya, kita bisa lihat di daftar berikut ini ya Swipers. Yang kedua, Bromhexin. Obat ini termasuk ke dalam agen mukolitik yang digunakan untuk berbagai kondisi pernafasan yang berhubungan dengan peningkatan sekresi mukus. Bromhexin bekerja dengan memecah serat mukopolisakarida pada dahak, sehingga dahak yang diproduksi tidak lagi kental dan mudah untuk dikeluarkan. Berikut ini obat-obatan yang mengandung Bromhexin. Yang kedua, golongan ekspektoran. Golongan ini juga memiliki fungsi sama seperti golongan mukolitik, yaitu membantu dalam mengencerkan lendir atau dahak, dan juga mengencerkan sekresi di saluran pernafasan. Mekanisme kerja golongan ekspektoran pada batuk berdahak adalah sebagai berikut. Yang pertama, mengencerkan lendir sehingga menjadi lebih cair dan mudah dikeluarkan. Yang kedua, mengurangi iritasi saluran pernapasan yang mungkin menyebabkan produksi lendir berlebihan. Untuk obat-obatan yang termasuk ke dalam golongan ekspektoran, yaitu ada guaifenesin dan amonium klorida. Mari kita bahas mulai dari guaifenesin dulu ya, Swipers. Guaifenesin adalah obat untuk mengatasi batuk berdahak. Obat ini dapat meredakan penumpukan dahak di saluran pernapasan akibat flu, infeksi, ataupun alergi. Obat yang mengandung guaifenesin banyak dijual bebas dan seringkali dikombinasikan dengan obat flu dan batuk lainnya. Berikut ini daftar untuk obat guaifenesin. Yang kedua, amonium klorida adalah salah satu bahan yang seringkali digunakan dalam obat batuk. Amonium klorida dalam obat batuk berfungsi sebagai ekspektoran yang mengencerkan dahak sehingga lebih mudah dikeluarkan. Berikut adalah daftar untuk obat yang mengandung amonium klorida. Kondisi yang kedua adalah batuk kering. Kondisi ini di mana seseorang mengalami batuk tanpa produksi dahak atau lendir yang signifikan.
Batuk ini terjadi karena iritasi atau peradangan pada saluran pernapasan seperti tenggorokan ataupun laring. Batuk kering bisa disebabkan oleh berbagai faktor termasuk infeksi virus, asma, alergi, polusi udara, atau efek samping dari obat-obatan tertentu. Sementara untuk obat batuk kering, ada satu golongan obat yang dapat mengurangi gangguan pernapasan, yaitu golongan antitusif. Nah, apa itu golongan antitusif dan apa aja obatnya? Ayo kita bahas. Golongan antitusif. Golongan tersebut termasuk ke dalam kelompok obat yang digunakan untuk meredakan batuk kering. Fungsi utama obat antitusif adalah menghentikan atau mengurangi refleks batuk yang tidak produktif, sehingga mengurangi frekuensi dan intensitas dari batuk itu sendiri. Mekanisme kerja golongan antitusif pada batuk kering adalah sebagai berikut. Yang pertama, mengurangi refleks batuk dengan mengurangi aktivitas saraf di otak yang terlibat dalam batuk tersebut. Yang kedua, menginduksi rasa kantuk dengan efek sedatif untuk membantu seseorang tidur lebih nyenyak sehingga dapat mengurangi frekuensi batuk kering yang tidak produktif. Untuk obat yang termasuk ke dalam kelompok antitusif adalah obat dextromethorphan. Yuk langsung aja kita bahas. Dextromethorphan. Obat ini adalah obat untuk meredakan batuk kering atau batuk yang tidak berdahak. Obat ini banyak ditemukan dalam produk obat flu dan batuk pilek. Dextromethorphan tergolong obat antitusif atau penekan batuk. Nah, swiper bisa lihat di layar ya untuk daftar obat dextromethorphan. Oke swipers, barusan sudah kami berikan list obat batuk kering dan berdahak yang udah kami klasifikasikan berdasarkan kategori mekanisme obatnya. Buat swipers yang mau list lengkap produknya, sudah kami cantumkan di dalam kolom deskripsi ya. Semoga bisa membantu swipers dalam menangani pasien dengan keluhan batuk di apotik. Aku mau info juga nih kalau Swiper X Belanja bisa menjadi sahabat mitra apotik dalam memenuhi stok sediaan obat untuk bisnis apotik milik swipers. Nikmati berbagai program menarik yang tentunya dapat menguntungkan dan sayang untuk dilewatkan. Segera download aplikasi Swiper X di Google Play Store ataupun App Store. Belanja kebutuhan apotik pasti aman, nyaman, cuan hanya di Swiper X Belanja. Sampai di sini dulu ya Swipers untuk episode kali ini. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan share video ini ke rekan sejawat farmasi yang kamu kenal ya. Dan jangan lupa untuk nyalakan lonceng notifikasinya ya Swipers, supaya bisa dapat notifikasi konten-konten kefarmasian yang terbaru dari kami. Tetap jaga kesehatan ya Swipers. Farma Kepo, kepoin abis farmasi. Swipe RX.